Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Sura 3 verset 17. Ayiwa, matigi min bɛ kofɔ yan, o ye ni senu de ye. Matigi ni bɛ yɔrɔ min na, hɔrɔnyali fana bɛ yen. Matigi ni me kofɔ yan nɔ, o ye ni senu de ye. Matigi ni bɛ yɔrɔ min na, hɔrɔnyali bɛ yen. Matigi ni me kofɔ yan nɔ, o ye ni senu de ye. Matigi ni bɛ yɔrɔ min na, hɔrɔnyali bɛ yen. A bɛ yen, hɔrɔnyali bɛ yen. A bɛ yen, hɔrɔnyali bɛ yen. Nisenu de nye kanu ya ye, anga nyoko kanu. Nisenu de nye nyali ye, nyakali kakaula. Nisenu de nye hera ye, hera katofwe. Matigi ni be yoro minao, hɔrɔnyali be ye. Abe ye, hɔrɔnyali be ye. Abe ye, hɔrɔnyali be ye. Fana ka bulu ni senu de ye hine ye anga hine yona ni senu de ye nyumaya ye nyumanya ka kauna pa ala ni be yoro mina hɔrɔnyali be abe ye hɔrɔnyali be abe ye hɔrɔnyali be. Nisenu de ye sabali ye, ifana la sabali. Nisenu de ye yeremneni ye, igasi yerela. Fa ala ni me yoro mina, hɔrɔnyali be ye. Abe ye, hɔrɔnyali be ye. Abe ye, hɔrɔnyali be ye. Matigi mi me kofɔ yan nɔ, o ye nisenu de ye. Matigi mi me yɔrɔ min na, hɔrɔnyali be ye. Matigi mi me kofɔ yan nɔ, o ye ni senu de ye. Matigi mi be yɔrɔ min na, hɔrɔnyali be ye. A bɛ ye, hɔrɔnyali bɛ ye. A bɛ ye, hɔrɔnyali bɛ ye. Matigi ni be yɔrɔ min na, kɛnɛyali bɛ ye. Matigi ni be yɔrɔ min na, nɛɛma bɛ ye. Matigi ni be yɔrɔ min na, se sɔrɔli bɛ ye. Matigi ni be yɔrɔ min na, kabako bɛ ye. A bɛ ye, hɔrɔnyali bɛ ye. A bɛ ye, hɔrɔnyali bɛ ye. Matigi ni be yɔrɔ min na, juguya tɛ ye. Matigi ni be yɔrɔ min na, kɔniya tɛ ye. Matigi ni be yɔrɔ min na, kɛlɛ tɛ ye. Matigi ni be yɔrɔ min na, bɛnbaliya tɛ ye. A bɛ ye, hɔrɔnyali bɛ ye. A bɛ ye, hɔrɔnyali bɛ ye. matigi mi me kofɔ yan nɔ, o ye nisenu de ye. Matigi mi me yɔrɔ min na, hɔrɔnyali bɛ ye. Matigi mi me kofɔ yan nɔ, o ye ni senu de ye. Matigi ni be yɔrɔ min na,